Halo guys, assalamualaikum. Jadi ceritanya kali ini aku mau ganti RAM di laptop aku. Aku beli yang merek Vigen. Kapasitasnya 8 GB. Yang platinum ya. Harganya sekitaran 500 ribuan. Tadi baru aku beli. Aku ganti RAM karena untuk kebutuhan yang lebih advance. Oke, langsung kita mulai aja. Di sini laptop aku mereknya Acer dengan tipe ES14. Bawaannya itu 2 GB dan udah ditambah 2 GB 4 tahun yang lalu. Jadi total tuh 4 GB. 2 kali 2 ya. Langsung kita mulai. Ada di belakangnya ya. Kalau tipe Acer yang ini tuh dia nggak ada tempat buat langsung ngebukanya, jadi kita harus buka dulu satu-satu si bautnya ini. Oh ya guys, kalian harus hati-hati ya buka bautnya ini karena takut ada komponen yang rusak. Kita harus ekstra hati-hati. Nah oke, jadi semua baut udah kelepas. Kita buka pelan-pelan, kita balikin lagi si laptopnya. Untuk teman-teman yang baru pertama kali buka, aku saranin sih pelan-pelan aja. Nah oke guys, ini dia jadi si dalamnya tuh ada kabel yang kecil tuh. Ini kita copot aja. Oke guys, sudah kebuka. Nah tinggal si dalaman motherboardnya ini. Motherboardnya mau kita bongkar. Ada beberapa komponen yang di baut, jadi si bautnya ini harus kita buka dulu. Kalau laptop Acer ini memang agak ribet dia, kita harus buka semuanya. Stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away. Nah oke, udah kebuka nih guys. Jadi memang dalamnya terus pelan-pelan ya. Kita bukanya juga. Nah ini ada kabel lagi yang harus dibuka nih.
spend with you is a moment I treasure. Don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby, and I don't wanna Nah, miss a oke nih guys. thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream would never do. I still miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. Lying close to you, Jadi siramnya itu ada di sini nih. Nah ini kan udah dipasang dua, itu 2x2, yang satu pun 2 giga. Jadi kita mau copot satu, caranya itu tinggal buka gini aja. Nah dia kecopot sendiri. Oke, ini dia RAM yang mau kita ganti. Kapasitasnya 2 giga, DDR3, sama ya yang baru dibeli. Kita langsung aja kita ganti. Nah ini dia guys, RAM-nya. Oke, baca bismillah dulu. Masang itu gampang banget. Aku deketin ya. Jadi si RAM-nya itu tinggal dicolokin terus udah. Pastiin lubangnya pas, tinggal kita tekan. Nah oke, dia sudah nih. Kita pasang kembali ya guys. Kabel-kabel yang tadi copot kita pasang kembali. Oke guys, jadi tadi sorry tahapnya kelewat. Jadi ada beberapa hal yang susah banget buat direkam. Nah ini aku udah ganti RAM yang awalnya 2x2 jadi 4. Sekarang si memorinya ini udah jadi 8 tambah 2 jadi 10, 240 MB RAM. Oke ya, jadi udah nambah. Performanya pun kayaknya makin cepet juga. Nah, oke, jadi buat teman-teman yang mau ganti RAM dan mau laptopnya buat nge-game atau buat aplikasi yang advance lagi, aku saranin sih mending ganti, dan ganti sendiri pun itu bisa, asal hati-hati. Nah untuk RAM pun dia banyak spesifikasinya. Ada yang DDR3, DDR4 buat laptop, buat PC. Nah di sini aku yang pakai DDR3, yang mereknya Vision, ini juga bagus. Dan usahain kalau misalkan teman-teman beli yang Vision itu nyarinya yang Platinum. Ada lagi yang Rescue, itu kayaknya agak gimana gitu, mending yang Platinum gitu. Oke, cukup teman-teman ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.